Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱o̱rä bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱o̱rä bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱o̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Topic bä kɛ nhial dɔ̱ŋ bi ni ti ŋuan lo̱k. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ni ti bi nhɔk. So cia bi nhial kɛ mi dɔ̱ŋ bi ji̱ ba nhɔk ni dial a ti ni ti lo̱k. Duŋ nɔ cia go̱r nɔ lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ. Cɛ thil mi biɛ naŋ thin alɔŋ. So kɔn ida wäl jɔk ti ci ben ida kɔn share, guys. Ruac bä kɛ walɛ, kui̱ män tin te kä America kɛnɛ dhɔl ti te kä Africa. So jɛ jany lɔŋ kan mi ruac thin kä go̱o̱r ɔ di ruac thin. So tëëkɛ mi cɛ go̱o̱r bä lɛ kuɛn thin. Dee ra com bä, but mi kui̱ lɔ guic kɛ duɔ̱p jiɛk yɛ ji̱ ram mɔnɛ yɛ jɛ cɛ bä go̱o̱r. Kɔ kɔn Nuɛri ci kɔn thuɔk ci kɔn nhɔk. Mi ci thuɔk ci waŋdɛ ci nyɔt, ɛ jɛn ji̱ ram mi gua̱ri kä mi jiɛk. Ɛ ŋak tënɛ, ŋak tënɛ, ŋak tënɛ, ŋak tënɛ. Kɛ lo̱k yɛ, mi lo̱k yɛ jɛn bä ku lɔn puɔ̱ny nɔmɔ, kɛ lo̱k yɛ. So dɔ̱ŋ bɛ ram mi dɔ̱ŋ mi nhɔk bɛ wä luäk. So dee kɔn share, guys. Dee kɔn share. Ɛ topic mɛ, mi thɛk thɛk alɔŋ. Ɛ mi dee kɔn diaal dee kɔn luäk. Duɔ̱p dee kɔn luäk kɛ jɛ, ɛ wä nɛnɛ, mi ci ran ɔ la lät ɛ jɛ guic nɛnɛ guaak kɛ jɛ. Mi nhiam. Dee ruac ɛmɛ dee lar. Män diaal tin te kä America, tin te kä Canada, tin te kä Australia, tin te kä Europe, kä Western world mɛ kɛɛliw. So mɛn la comdä mɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee kam yɛ. Ɣöö nɛnɛ mi ci raan kuɛn cɛ jiɛn cɛ wä back home. Cɛ wä kä Africa cɛ wä kuɛn. Kɛ ɣöö ci nhɔk nɛnɛ bi wä kuɛn kɛ ram mi di̱t ni jɛn kɛ, di̱t ni ji̱n kɛ jɛ. Mi leny kɛ run ti ŋuan. Age different, like almost 10, 12 years above. So which is good jɛ ɣöö nɛnɛ bi raan nööŋ gua̱a̱th ti thi̱n. Bi raan nööŋ gua̱a̱th ti thi̱n. Kɛ ɣöö nɔ bi raan kuɛn kɛnɛ raan. Bi thil confidence kɛ ɣöö nɛnɛ bi raan naŋ gua̱a̱th, nööŋ gua̱a̱th ti thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ ba naŋ ɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ kiɛ ba naŋ ɛ nyam mi tɔt. A thil confidence kä ji̱ koc rɔ do̱ŋ ŋäth kɛ guic yɛ ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jek yɛ kɛ jɛ. Ci expect yɛ jek. Ɛn wut ɛmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ bia lo̱k. Ŋa̱cɛ bɛ lɔcdun waŋ yɛn ni ti kɛn cɔwkun ni. Kiɛ ti lo̱k ɔ nöŋ cɔwkun. It's none of my business. Ji̱n ti kɛ gaat guamɛ. Dɔ̱ŋ bi te gaat dhiec, gaat bäkɛl, gaat ŋuan, gaat diɔ̱k, gaat kɛl, gaat rɛw. It's fine. Gaat kɛ muc kä Kuoth. Thilɛ mi jiäk thi̱n. But dho̱o̱l cia kuɛn ɔ thilɛ gat. Thilɛ family mi cɛ yath piny ni wän. Ji̱n ti kɛ family mi yath piny ni wän ci rɔɔdu nɛn ci rɔɔdu ŋa̱c ji̱n ŋa. Bi gat mi tɔt ku gaŋ piny baŋ. Ci nöŋ kua ti thi̱n. Bi wä kutdɛ kɛ pay kɛl. Bi rɔɔdu rit. Jɛn i̱ guamɛ thilɛ gaat. Kä dɔ̱ŋ thilɛ gaat bial ɔ jɛ kɛ guamɛ thilɛ yɛ gaat yɛn jɛ. Ci nöŋ guamɛ ni kä America. Ci nöŋ guamɛ kä Canada. Ci nöŋ kutdɛ kä Australia. Kä ci jɛ kä cia kuɛn yɛ raan. So guɛy jɛ nɔmɔ. Näk yɛn do̱r tɔt mɔn mi kulɛ bɛnɛ. Yɛn nɛy tin lam la cieŋ mi ciaŋ mɛn kɛn diaal kɛ mani nath kɛn nɛy ti dam na la kɛn diɛɛr la lɔcdiɛn la jiɛkɛ la lɔcdiɛn la jiɛthɛ. Kɛ mi jiäk ram mi dɔ̱ŋɛ. Ɛ bec. Mi jɔɔcɛ kiɛ nhɔk yɛnɛ. Mi ci raan ci nööŋ guamɛ cu diɛɛr kɛ ɣöö bɛ ji̱ ben ba̱ny piny. Kɛ ɣöö mi cɛ ji̱ ben ba̱ny piny i̱ yɔ. Kɛ baŋ kä ji̱ ti gɔw ti cu Kuoth bi Kuoth lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö nɛn ci mi guac ci lɛt kä jɛ ram ɔ. Kɛ ɣöö bɛ ciɛ mani bä rɔm bɛ rɔɔdɛ bä luäk. Bɛ guam guic ɛmɛn bɛ bä luäk bɛ luäk. Mi ca cɛ ɣɔr ram mi cia nyuur kɛɛl ci Kuoth i̱ cak kɛɛl bia nyuur kɛɛl. Bi Kuoth cu lat ti lɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ci mi ŋuani jɛn ciɛ lat. A kɔn ci guic kɛ ɣöö nɛnɛ mi raan a nööŋ kua ba bä naŋ nyam tɔt kä ji̱. Mi guic yɛ wun ba bä naŋ kä ji̱. Cua te kɛɛl to the beginning. Mi ci rɔɔdu ŋäth thil i̱ confidence la jɛn guic yɛ nɛnɛ wa wut mi wacɛ ɣöö nööŋ. Ba naŋ kä. Ɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ ci dee jak tuɔ̱k ni jɛ nööŋ yɛ. Nɛ mɛ jɛn advice dee kam yɛ yɛn män diaal ti raar ɔ guɔmä. Kɛ ɣöö ca jiö cua kuän kɛ gaat tiɛn ni kiɛn ni ca rɔɔdɛ bi luɔ̱ŋ mi liŋ rɔɔdɛ cɛ duth thin nɔ män na ca liŋ na liŋ nɛn cɛ duth thin ci wär kuän dit ci mi ba luɔ̱ŋ control. But kɛ ɣöö ba luɔ̱ŋ canɛ ŋu lɛl. Canɛ jɛ ɣɔn ko̱o̱n ɛnɛ banɛ rɔɔdan luäk no̱o̱ni cɔwdu kudu thiekɛ. A ci lɛni ji̱n jek ni jɛ yio̱w ni ciaŋ. A ci lɛni ji̱n luäk ni ni ciaŋ. Ɣɔn kɔ bi no̱o̱ŋ kudu bia bä lɛt ken bia kɔk ku rialäkɛ bia ciɛn wun bia rɔm cɛ jiɛn yɔɛ run cɛ jiɛn. A ji̱n bi tɛ luac jɛ ɣöö ki ji̱n bi tekɛ baŋ ti gɔw ti bi Kuoth ji̱ luäk kɛ kɛ. Ti bi Kuoth lɔcdɛ tɛth gɔw ci raan ciɛ nööŋ guam luäk kɛ ciɛ man rɔm ciɛ man rɔm guanɛ. Gɔrɛ lɛ dee mi guak guic jɛ dee lat. Min dɔŋ mi go̱o̱rä dee lar jɛ dhɔl diaal ti tekɛ mostly dhɔl Ethiopia kɛ kɛn ŋa̱c ɛlɔŋ cɛn bi wä kä Kenya kä Uganda yɛn gat ti tekɛ Ethiopia. Wuni.